Nyob zoo cov lub qhab txhua tus yom, los thaij me ntsis lub koob no rau nej sawv daws tau saib. Lub no yog Discovery tab sis mas yog Special na. Xws li Discovery no mas nws muaj cov tha ma das yom, mus rau cov zoo los yog cov kim os. Lub no yog lub Special los yog lub la qha siab lawm na. Koob uas Discovery no mas yog cov tha ma das yom. Mas lub kav no no mas lawv ua dau dig xwb, lawv tsis muaj cov rwb los mus hoos lub koob li na, lawv cia tso tha ma das xwb yom. Ces lub no no mas lawv nyab xus no, HS yom, 6 txog 24 kua 44, Sapphire no ces yog muaj fais na. Lub yeem los yog lub xeeb lees ces zoo no na, raws li dua na. Ces peb saib lub koob saib cas na. Lub koob no na, zoo nkauj. Lub naj koob mas zoo no na, nws muaj lub hau kaw ntawm no ces ua qhov li no, yog phwj kas khib fuj kas kom khaub no txhob mus tsoo daim iav no yom, los yog ub no txhob mus kem rau daim iav na. Tiam sis lub hau no, no ces yog koj tsis nyiam no koj hle tawm laib, hle tawm laib na, nws muaj ntswj kiag tha ma das yom, hle tawm laib. Koj tsis hle no los nws nyob li no, koj tsom tuaj mas nws yeej tsis pom cov uas tas kaj lauj los cov qhov duaj no li na. Tsom, peb tsom sab tom no tuaj. Tab sis kuv muab twb kiag rau hauv xwb ces qhov hauv tsaus ces tsis pom na. No yog ib lub pom zoo los yog pom tseeb na. Kev siv ces kuj zoo yam li uas koob thuaj pais thiab xwb, sab saum no ces yog UD no ces up down thiab xwb yom, yaws ntsaus tig los raws lub xom rau tus yuj tom no no ces tab sis nco ntsoov muab rub kom plaiv theem, kom nrov nreej theem koj tig tig lawm. Koj tig mus rau tus yuj no no ces nws los mus rau sab uas yaws na, up yom, up yaws. Yog koj tig mus rau sab tom tus dij no no ces nws down los yog nws nqis lawm, los yog ntsaus na yom. Sab tom no yom, sab tom no nws muaj txhia nyas laj yog tus R tus L, nco ntsoov rho yam no nws lock lawm tam sim no. Nyuag rub kom plaiv theem. Koj tig rau sab tus R no ces yog right yom, right yog los rau sab xis na. Koj tig mus rau tus L no ces yog left yom, left no ces sab laug na. Koj xum rau sab laug. Koj pav tau lub nco ntsoov nias lock, nias lock thiaj tsis tig. Lub no yog lub pab lam los yog pab qhom qhom xab na. Pab los nyab. Los rau lub no ces lub roj na. Lub roj. Hauv no twb muaj roj los, twb muaj roj tab sis kuv them lub ntxiv thiab na. Thaum twg yog roj tav no los muaj muag na. Ces peb yuav muab nws tso roj saib xwb li hauv na. No yog laj nyab xum na, pib ntawm 6 tuaj mus txog rau 24, xum tau deb na, rub tau deb deb los na. No yog lub special, koj nyiam tso lej me lej kawg nkaus xwb los tau. Dua thuab pais ces peb yeej tso lej me na, tsawg zaus peb pab lej siab. Rau qhov laj nyab lej me no no mas yog laj nyab qhom ceem uas peb tua tau ze ze na yom. Xws li 10 tawm mev 23 40 mev koj tua tau na. Nyob li kuv ces kuv nyiam tso lej me. Ces thiab no peb muab nws tso fais na. Koj ntswj xwb ces xav kej. Lub teeb ntsa rau ua rau tsis pom zoo. Qhov liab liab tod, Rau qhov kuv muab twb kiag hauv phwb xwb ces nws pom no, tab sis qhov liab liab ntawd yog lub yeem los yog thaum peb tso fais nws ci na. Yog koj coj mus tsom deb deb ces nws yeej pom tseeb tseeb na, pom tseeb pom tshiab na. Ok, lub liab liab ntawd peb tso fais, yog thaum peb tsis tso fais lawm no ces nws kuj thaum peb muab tua ces nws kuj tham ma das xwb. Kuj tsis loj loj thiab kuj tsis me me thiab, tab tom coj coj xub los yog tab tom phim phim rau yus rab phom thiab xwb. Kuv muab luj rau peb saib seb nab nab kiag li cas na. Kuv muab luj rau peb saib na. Nab nab yog luag 8 kib tiag, yuav luag 8 kib na, 7 kib tawm me ntsis ntawd. Yog lub koob zoo nkauj na, coj xub na. Hais txog lub hauv pem no no ces leej twg uas koj ho tsis nyiam kam nruab lub hau kam kuj kij no no kuj hle tau na, cia li muab ntswj no xwb. Nws muaj kiau tuav yom, koj cia li muab ntswj ces koj kuj hle tau los xwb. Ntswj no ntawd rau kiau tuab na. Hle los no xwb. Nws txaj txaj li no tab sis thaum peb tsom nrad tuaj mas tsis pom cov tas kab lub txaij no li os. Nws kuj tham ma das li tsis muaj daim no xwb na. Lawv yeej ua tau zoo kawg nkaus. Daim no yog daim kas, kom ub no txhob tuaj mus tshum tuaj mus tsoo daim yav. Koj rau los tau, koj tsis rau los koj cia li muab tshem tawm koj siv no xwb tom, tab sis yog li no xwb no ces nws kuj muaj ua kaj rau. Tej zaum muaj neeg cev tes mus so mus ke loj los yog ua khaub ua pa mus tshum loj no ces yuav txaij thiab no yom. Ces daim no yog lawv ua los mus pab kas na. Ces rau daim no mas yeej zoo tshaj, koj tsom tau tuaj ces yeej tsis pom cov uas qhov muag txaij no li, nws kuj tham ma das xwb na, lawv yeej ua tau zoo kawg nkaus. Kawg ces kawg kom nws kawg nkaus los ceev tsawv thiaj tsis poob. Tau li no lawm. Na, yog lub koob zoo nkauj thiab coj xub, leej twg uas toob kas siv no nug tau xeeb tau na. Muaj pwb lub khuj mws, muaj ntaub saum iav tib si na, muaj ceg muaj kab ces nrog. Thoj yog thoj 30 na, ho ceg no ces nyob ntawm koj rab phom. Pom koj tib mas nws muaj ob las xwb, las 11 mis thiab 20 mis na. Ces yog tus twg no los kuj qhia ces muab raws li ntawd na. Lub npog no mas lawv ua cov rwb no kas zoo, txawm tias ua poob ua ntsawm muab pov cuam me ntsis los yeej kas kab thej tau na. Zoo na. Leej twg uas toob kas no los kuj ho nug tau xeeb tau. Nws yog nyij ho Discovery tab sis nws yog lub HS rau txog 24 yom. Muaj fais na thiab na. Cig kiag lub txim qhov liab plawv na. Leej twg uas toob kas siv no nug tau na. Xyoo no muaj promotion na cov no na. Muaj promotion them ib lub roj nrog thiab lub laj qha pib xej thiab na. Leej twg uas toob kas coj mus siv no nug tau xeeb tau na. Ua tsaug ntau, xov tooj yog 28167721, hu los tau, WhatsApp los tau na. Xoom cai yam twg no nug tau. Ua tsaug.